popolo. Merci pour ce peuple. Oh Padre nostro, Oh notre Père, abbiamo bisogno di te. nous avons besoin de toi. Non meritiamo nulla. Nous ne méritons rien. Ma stamattina se siamo qua Mais ce matin, nous sommes ici. è perché hai messo il tuo spirito in C'est noi. parce que tu as mis en nous ton esprit. Aiutaci Aide-nous a predicare, à prêcher, a capire la tua parola à comprendre ta parole con l'umiltà. avec l'humilité. Oh Gesù, Oh Seigneur noi Jésus, prendiamo autorità nous prenons autorité su ogni spirito malvagio. sur tout esprit mauvais. Nel nome potente di Dans le nom puissant de Jésus, dichiariamo stamattina nous déclarons ce matin la tua presenza ta présence in ogni cuore. dans chaque cœur. Grazie Padre, Merci Père. perché stamattina Ce matin, toglierai tutto tu vas ôter toutes choses ciò che non ci dà gloria qui ne te donnent pas. e riempirai il nostro cuore Tu vas remplir notre cœur del tuo amore de ton amour e il tuo affetto, et ton affection. nel nome di Gesù. Dans le nom de Così Jésus. abbiamo pregato. Et ce que nous avons prié. Amen. Amen. Alleluia. Gloria a Dio. Ma stamattina hai salutato qualcuno? Est-ce que ce matin tu as salué quelqu'un? So che Est-ce que tu as salué ton voisin le so plus che loin? non hai salutato nessuno. Je sais que tu n'as salué personne. Cari miei, la Chiesa L'église è il corpo di Gesù. est le corps de Christ. Non lo so se stamattina tu non hai guardato la tua mano sinistra. Je ne sais pas si ce matin Non hai guardato la tua mano tu n'as pas sinistra. regardé ta main gauche. Non lo so se stamattina non hai toccato il tuo naso. Peut-être tu n'as pas touché ton nez. Non lo so se stamattina non hai toccato il tuo Peut-être tu piede. n'as pas touché ton pied. Allora tu l'hai fatto su di te. Tu as fait sur toi. Lo devi fare anche per il corpo di Fais Gesù. pour le corps de Christ. Perché quando si trova la Chiesa Quand tu te trouves à l'église, è lì che si trova la benedizione c'est del là que se Signore. trouve la bénédiction du Seigneur. Oh, che Dio benedica qualcuno. Que le Seigneur bénisse quelqu'un. Non salutare solo per salutare, ma devi dire che Dio ti benedica. Que Dieu te bénisse. Quando salutiamo qualcuno, Quand tu salues quelqu'un, dobbiamo dare una parola di benedizione. je vais te donner une parole de bénédiction. Grazie Gesù. Oh, che Dio ti benedica. Gloria a Dio. Oh, devi dare anche un bel sorriso al tuo fratello, alla tua sorella. Alleluia. Gloria a Dio. Amiamoci, vogliamoci bene, vogliamoci bene. È quello che Dio vuole da noi. Vogliamoci bene. Vogliamoci bene. È quello che Dio vuole. Amen. Che Dio vi benedica. Que Dieu vous bénisse. Vogliamoci veramente bene. Aimons-nous vraiment. È tutto ciò che Dio vuole. C'est ce que Dieu veut de nous. Caro mio, Bien-aimé. cosa serve vivere Qu'est-ce que cela te sert de vivre senza volere bene del tuo fratello o la tua sorella? sans aimer ton frère ou ta soeur? No, Ça ne va pas. dobbiamo veramente manifestare l'amore di Dio. Nous devons manifester l'amour de Dieu. Cari miei, molti vivono su questa terra. Lorsque Molti vivono su questa beaucoup vivent terra. sur cette terre, Gli altri non lo vogliono mai bene, personne ne les aime. ma appena cadono, À peine ils tombent, muoiono, ils meurent. tutti arrivano ai funerali. Beaucoup de personnes Oh, è il nostro caro amico, Ça, c'est un cher è il ami. nostro cara sorella. Ça, c'est ma chère Oh mio soeur. Dio, perché? Et Seigneur, pourquoi? Invece non l'hai mai venuto Ah, bene, tu n'as jamais aimé, tu non l'hai n'as mai salutato. tu n'as jamais salué. Ma arrivano, Mais ils arrivent. per gli africani danno anche dei soldi. Pour les Africains, ils donnent même de l'argent. O se io voglio dare 500 euro per i suoi funerali. Je donne 500 € pour ses Ma funérailles. quando era in vita, C'est questo quand il so- était en vie sur la terre. quando quella persona era in vita, Lorsque cette personne était en vie, neanche un euro l'hai dato. même pas un euro qu'il a reçu de ta part. Ipocrisia, Hypocrisie, cattiveria.
méchanceté. ci dobbiamo volere bene. Nous devons nous aimer. Mentre siamo in vita. Pendant que nous sommes vivants. Alleluia. Alléluia. Mentre siamo in vita. Pendant que nous sommes en vie. Cari miei, Bien-aimés, l'amore di Dio l'amour de Dieu sorpassa ogni intelligenza umana. surpasse toute intelligence. Ma perché dobbiamo essere come dei nemici? Mais pourquoi nous devons nous comporter comme des ennemis? Quando c'è qualcosa che non va, Lorsque quelque chose ne va pas, vai a vedere il tuo fratello. va voir ton È frère. meglio dire la verità. C'est mieux de dire la Nell'amore vérité. del Signore C'est l'amour de Dieu. che essere ipocriti. Que être Chi hypocrite. vive nell'ipocrisia non entrerà in cielo. Celui qui vit dans l'hypocrisie n'entrera Anche pas se au ciel. predichi bene, Même si tu prêches anche bien, se parli in lingua, même si tu parles en langue, rimanerai su questa tu vas terra. rester sur la terre. Purtroppo. Ti ha tuo vicino, Malheureusement. purtroppo. Malheureusement. Purtroppo. Malheureusement. Amen. È meglio vivere secondo Gesù. C'est mieux de vivre selon Jésus. Allora, vogliamoci bene Aimons-nous vraiment mentre siamo in vita. pendant que nous sommes en vie. Alleluia. Se no, non serve andare al funerale di qualcuno che tu non hai mai sopportato. C'est pas la peine d'aller au final de quelqu'un que tu n'as jamais supporté. Mai sopportato. Jamais supporté. Amen. Allora stamattina volevo ringraziare Dio. Ce matin, j'aimerais remercier Dieu. Ho fatto 18 giorni J'ai fait 18 jours in Africa, en Afrique veramente per gestire tante cose, pour gérer beaucoup de che choses. sia per l'opera del Signore Que ce soit pour l'œuvre de Dieu e veramente per altre cose. et pour d'autres choses. Ecco perché ringrazio sempre il Signore. Je remercie toujours le Seigneur. Dio sa il perché. Le Seigneur sait pourquoi. Ma tu che sei qua, Et toi qui es ici, preparati. prépare-toi. Tutto ciò che stai ricevendo da me, Ce qui le Seigneur fait grâce de recevoir de ma part, con la grazia del Signore, avec la grâce de Dieu, è una eredità per te. c'est un héritage pour toi. Non dormire. Faut pas Gli dormir. apostoli dormivano delle volte. Dormivano delle volte. Les apôtres, des fois, ils dormaient aussi. Quando Gesù ha detto, fra poco me ne vado, Quand le Seigneur a dit, dans peu de temps, je m'en irai, Pietro ha detto, dove vai? Pierre a demandé, mais où est-ce que Tu rimanerai qua. tu resteras No, ici io avec morirei con te. moi? Je mourrai avec toi. Ma cosa è successo? Qu'est-ce qui s'est passé pour Ha Pierre? negato Gesù. Il a renié le Seigneur Delle Jésus. parole Les belles paroles. non portano da nessuna parte. Ça ne te porte nulle part. Dobbiamo scrivere i nostri atti Nous devons écrire nos actes come atti di apostoli, comme actes des apôtres. perché siamo dei pellegrini su questa Nous terra. sommes des pèlerins sur cette terre. Amen. On va dire actes des disciples. Ok. Mentre ero in Africa, Pendant que j'étais en Côte d'Ivoire, c'è un amico che è qua in Italia, j'ai un ami qui est ici en Italie. cercava il mio numero di telefono, Il cherchait mon numéro de ha téléphone. chiamato anche la moglie, Il a appelé mon épouse. ma senza spiegare la ragione perché Il a per quale. expliqué la raison pour laquelle il Ma cherchait. aveva bisogno di me. Que lui, il avait besoin de moi. E la moglie ha dato il mio numero Et mon épouse a donné mon numéro à e ses io parents. l'ho chiamato Et je l'ai appelé. perché il suo papà è morto Parce qu'il a perdu son père. e ha organizzato il funerale ieri Il a organisé le funérail hier. e mi ha detto ho bisogno di te amico veramente per dare la parola. J'ai besoin de toi, mon ami, pour pouvoir donner l'évangile. L'ho detto va bene, sono in Africa J'ai dit que j'étais en Afrique. ma arriverò in Italia sabato. Et j'arrive le samedi. Non c'è problema, sabato sera sarò lì Samedi soir, j'y serai. per la gloria del Signore, Pour la gloire du Seigneur. perché è un'occasione C'est une occasion per portare la parola. de porter la parole. E veramente siamo andati lì ieri alle 9 di sera, Nous sommes eravamo partis hier qua vicino al à viale 21h. e abbiamo predicato il Vangelo Nous avons donné l'évangile. alle persone che sono venuti per veramente aiutare anche questo amico, Les personnes sont venues là pour soutenir l'ami qui avait perdu son père. Carissimi, Bien-aimé, nulla ti deve impedire di servire Dio, rien ne doit t'empêcher de servir Dieu. perché noi Nous, siamo opere del Signore, nous sommes l'œuvre du Seigneur. siamo opere del Nous sommes Signore. œuvre du Seigneur. Veramente quando Gesù guarda la sua chiesa, Lorsque Jésus regarde son église, il Signore ha male, le Seigneur a mal. perché la sua chiesa Parce que son église non si dà, ne se trompe pas comme il devait. la sua chiesa Son église è fredda. est froide. Ma perché? Pourquoi? Invece Dio ci ha dato tutto. Pourtant Dieu a tout donné. Alcuni dicono, ma il Signore, Beaucoup disent, Seigneur, se tu mi dai i documenti, si tu me donnes un document, io ti servirò. je vais te servir. Sarò sempre con te. Je serai toujours avec Il toi. Signore ci ha dato i documenti. Le Seigneur t'a donné un document. Hai visto che sei ancora freddo? Tu vois que tu es toujours froid. Le promesse cosa servono? Les promesses, à quoi est-ce que ça sert? Cosa servono? À quoi est-ce que servent les Se promesses? tutti parliamo al Signore,
Tous nous parlons au Seigneur. Diciamo Gesù, se tu mi dai questa Nous cosa, disons, Jésus, tu fais ça pour moi. non sarà per me, Ça ne sera pas pour ma moi. sarà per la tua gloria. Ça sera pour ta gloire. Ma Dio vede che alcuni le dicono solo perché pensano che possono ingannare Dio. Le Seigneur voit que beaucoup le disent, pensent tromper le Seigneur. Ma sapete cosa fa il Signore? Vous savez ce qu'il fait le Seigneur? Lui ti dà. Il te donne. Lui sa che tu sei un ingannatore, ma Il si lo sa. sait que tu es un trompeur, mais il le fait quand même. Così nell'ultimo giorno Comme ça, le dernier jour, non avrai parola. tu ne vas pas avoir parole. Perché noi diciamo, no Signore, perché non mi hai dato? Ecco perché non ho fatto. Pour ne pas te dire que Seigneur, tu ne m'as pas donné raison pour laquelle je ne l'ai pas fait. Ecco perché riceviamo le cose. Raison pour laquelle nous recevons E quand même diciamo, les choses. il Signore ha ascoltato la mia voce. On dit que le Seigneur a écouté ma voix. No, è una trappola anche per te stesso. C'était un piège pour toi, même si tu ne le sais pas. Per te stesso. Pour toi-même. Perché quando non lo farai, Parce que lorsque tu ne vas pas le il faire, Signore apparirà, que le Seigneur apparaîtra, non avrai neanche una parola. tu n'as pas de mots. Siamo opere del Signore. Nous sommes œuvres du Che Seigneur. al tuo vicino sei opera di Dis Dio. à ton voisin, tu es œuvre de Dieu. L'opera appartiene al proprietario o a se stessa? L'œuvre appartient au propriétaire ou bien au concerné. Ditemi, l'opera a chi appartiene? À qui appartient l'œuvre? Appartiene al proprietario. L'œuvre appartient au Se propriétaire. sei opera di Gesù, Si tu es l'œuvre tu de devi Jésus, appartenere al Signore. tu dois appartenir au Seigneur. Lascia il Signore fare di te quello che Lui vuole. Laisse le Seigneur faire de toi ce qu'il Ma veut. se tu pensi che tu ti appartieni, Si tu penses que toi, tu es maître de vuol toi-même, dire che non sei opera di un proprietario. ça veut dire que tu n'appartiens à personne. Sei opera tua. Tu es propre. Allora puoi fare quello che vuoi. Tu peux faire ce que tu veux. Chi è opera di Dio? Qui est œuvre de Dieu ce matin? Qui est ouvrier ce matin pour le Seigneur? Amen. Hai alzato le mani, eh? Tu as levé les mains. Il Signore ti ha visto, eh? Le Seigneur t'a vu. Non prende questa opera e andare a regalare a Satana. Il ne faut pas prendre la valeur de faire cadeau à Satan. Perché Dio ha già preso la foto. Le Seigneur, quand tu as levé le doigt, le Seigneur a fait la photo. Ti farà vedere la foto. Il va te faire voir la photo. Quand tu as levé la main. Così davanti alla foto non puoi più discutere. Devant la photo, comme tu vas voir. Qualcuno ha capito questa mattina? Est-ce que quelqu'un comprend ce matin? Che questa opera possa servire Dio. Que cette œuvre puisse servir le Seigneur. Amen. Amen. Ok, stamattina ho un piccolo argomento da condividere con te. Ce matin, j'ai un petit sujet à partager avec vous. Quando venivo dicevo al Signore, cosa posso dire al tuo popolo? Ce matin, sur le chemin, je disais, mais qu'est-ce que je vais donner au peuple? Ieri ero molto stanco, Hier, j'étais tellement non fatigué. ho preparato nulla. Je n'ai rien préparé. Ma non dipende da me. J'ai dit, de toute façon, ça ne dépend pas de Questo moi. popolo non è il popolo mio, Ce n'est pas mon peuple. è il popolo del C'est le Signore. peuple du Seigneur. Allora se il Signore non ha nulla da dire al suo Si le popolo, Seigneur n'a rien à dire à son peuple, sarà problema suo. ça sera lui ses affaires. Amen. Quando sono arrivato, Lorsque je suis arrivé, lorsque je suis arrivé, il Signore mi ha detto eredità. le Seigneur m'a dit héritage. Basta. Ha detto ok, comincia a preparare qualcosa sull'eredità. Alors je commençais à préparer quelque chose sur Ma l'héritage. Dio ti vuole parlare. Mais Dieu veut te parler. È Lui che mi darà tutto per te. C'est lui qui va me donner tout pour toi. Eredità. Héritage. Cosa significa eredità? Qu'est-ce que signifie l'héritage? Allora, molto spesso, Le plus souvent, quando noi viviamo, lorsque nous vivons, combattiamo molto, nous combattons pour nous. lavoriamo, Nous travaillons. risparmiamo, Nous épargnons. facciamo tante cose. Nous faisons beaucoup de Alcuni non choses. hanno neanche tempo Certains n'ont même pas le temps per loro. pour eux-mêmes. Ma perché facciamo tutte queste Mais cose? pourquoi nous faisons toutes ces choses? È per fondare una eredità. C'est pour laisser un héritage. È per stabilire qualcosa. C'est pour établir quelque chose. Ma questa eredità è per te? Mais l'héritage que tu fais, est-ce que c'est pour toi-même? È per te? Est-ce que c'est pour toi l'héritage? È per chi? C'est pour qui l'héritage? Per i figli. C'est pour tes enfants, ta descendance. Cosa facciamo come fatica? Regardez toutes ces fatigues que nous, toute cette peine que nous donnons pour dire. Ma per qualcuno che non mi guarda neanche, Pour quelqu'un qui m'ignore carrément. per un bambino che non mi guarda Pour neanche, un enfant qui m'ignore carrément. ma io non dormo, Mais moi je ne dors pas. lavoro Je duramente. travaille durement. Ma per questo figlio, Pour ce fils, forse che lui non sa neanche che io sto facendo tutto per lui, certainement il ne s'imagine pas que je fais tout pour lui. ma io lo so. Mais moi je le sais. È la stessa cosa C'est la même chose. che ha fatto anche Gesù. C'est la même chose qu'a fait le Seigneur. Mentre noi non sapevamo
Pendant que nous étions ignorants, che un giorno saremo convertiti. qu'un jour on allait être convertis, Il Signore lavorava duramente. le Seigneur travaillait durement. Il Signore sapeva che un giorno lui si farà vergognare dagli esseri umani. Le Seigneur sait qu'un jour il allait être honné par les êtres humains. Il Signore sapeva che un giorno sarà sottomesso ai demoni. Le Seigneur a dit qu'un jour il allait être vraiment sous la domination des démons. Ma tutto ciò Mais toutes ces choses, per te, per me, per noi. pour toi, pour moi, pour nous, Che bello. que c'est Ecco perché tutta la fatica che stai facendo, accumulando, raison pour laquelle toutes ces peines que tu te donnes maintenant, non devi mormorare, tu ne dois pas murmurer, non ti devi scoraggiare. tu ne dois pas te décourager. Perché un giorno Parce qu'un jour, questa cosa, cette chose, questa fatica cette fatigue, farà una gioia per qualcun altro. cette peine va donner une joie à une personne. E quando i tuoi figli saranno nella gioia, Lorsque tes fils seront dans la joie, diranno sempre ho avuto un buon padre. tes enfants diront, nous avons eu un bon père. Anche se non è più con me, Même s'il n'est plus là, ma il mio padre è stato il padre meraviglioso. mais tu vas dire que mon père était un père La merveilleux. mia mamma è stata una mamma meravigliosa. Ma mère était une mère merveilleuse. E ogni volta che questo figlio parlerà di te, Lorsque ce fils parlera de toi, tu ti sentirai molto bene. tu vas te sentir bien. Amen. Ti sentirai molto bene. Tu vas te sentir bien. Ecco perché oggi, Raison pour laquelle se il aujourd'hui, Signore è contento, si le Seigneur est è content, perché ci sono dei figli parce qu'il y a des fils. che ogni giorno, Et chaque jour, davanti a qualsiasi situazione, devant n'importe quelle situation, questi figli dicono ces fils-là disent, grazie Gesù, merci Jésus, sei meraviglioso. tu es merveilleux. Invece carnalmente Pourtant, de façon physique, il Signore non è con noi, physiquement, le Seigneur n'est pas è là. con noi spiritualmente. Le Seigneur est avec nous spirituellement. Ogni giorno, Mais tous les jours, anche quando non hai niente da mangiare, même si tu n'as rien à manger, parlo dei veri figli. je parle des vrais fils. Anche quando non hanno nulla da mangiare, Même si tu n'as rien à manger, dicono Padre, tu sei meraviglioso. ah Seigneur, tu es merveilleux, Père, tu es merveilleux. Sei grande, Tu es grand. perché quello che tu hai fatto per me Ce que tu as fait pour moi, è più forte che il pane che può passare. c'est plus grand et fort que le pain que je vois. L'eredità. L'héritage. L'eredità è il bene che un genitore L'héritage, c'est le bien qu'un géniteur prepara per i figli. pour sa descendance. Ecco perché tu che sei genitore Raison pour laquelle toi qui es parent, devi preparare il futuro dei tuoi figli. tu dois préparer le futur de tes enfants. Perché alcuni dicono, Beaucoup disent, oh, tanto io morirò. de toute façon, je vais mourir. Oh, quello che mi interessa è il paradiso. Ce qui m'intéresse, c'est le ciel. Niente altro. Pas, rien d'autre. Allora non fare i bambini. Alors ne fais pas d'enfants. Così tu avrai la tua propria eredità. Alors tu vas mourir de ta propre héritage. Se sei morto con meno 10 euro, Si tu mets avec moins 10 euros dans ta la poche, banca piangerà e tu andrai sottoterra tranquillamente. la banque va pleurer, toi tu vas aller tranquillement. Ma non puoi maltrattare la tua generazione. Tu ne peux pas maltraiter ta descendance, ta génération future. Sì, la discendenza, scusate. La descendance. Per dire, quelli che tu hai partorito, Ce que tu as mis au monde, tu le metti in difficoltà. tu les mets en difficulté. E tu sei morto, pensi essere tranquillo. Et toi tu es mort, tu es tranquille. Non sarai tranquillo. Tu ne seras pas tranquille. Perché hai messo una generazione in difficoltà. Tu as mis une descendance en difficulté. Alleluia. Amen. Ecco perché, cari miei, Raison pour laquelle, bien aimé, essendo figlio di Dio, étant fils de Dieu, dobbiamo capire cosa significa eredità nous devons comprendre ce que c'est que e l'héritage preparare l'eredità per i tuoi figli. et préparer l'héritage pour tes Non enfants. dire sono ancora giovani. Ne dis pas que je suis encore jeune. Sì, alcuni hanno 3-4 bambini qua, è vero? Certains ont 3-4 enfants ici. Chi ha 3 bambini qua? Qui a 3 enfants et plus? Tu me dois. No, la gente alza le mani. Chi ha almeno 3 Qui bambini? a au moins 3 enfants? Bon, chi ha uno per adesso come me? Qui a un comme moi? Allora hai una responsabilità. Qui a une responsabilité? Chi non ha niente Qui n'a bambini, rien, 0. ma i bambini ce l'hai nel tuo seno. Tu as les enfants dans Dans tes entrailles. Perché un giorno Parce qu'un jour, sarai genitore. tu seras parent. E io profetizzo questa cosa nella tua Et je vita. prophétise cela dans ta vie. Perché la sterilità non esiste. Parce que la stérilité n'existe pas. Carissimo, Bien aimé, dobbiamo essere preoccupati per queste cose. nous devons être préoccupés pour
descendance. Anche se io adoro Dio, Même si j'adore Dieu, anche se io amo il Signore, même si j'aime le Seigneur, ma cosa lascerò qu'est-ce que je vais laisser ai miei figli? à mes enfants? Molti genitori, Beaucoup de parents, soprattutto i genitori africani, surtout les parents africains, loro fanno dei bambini ils font des per enfants contare su di loro. et construit les enfants. Hanno io fatto i figli, Moi, je fais mes enfants. così un giorno i figli prenderanno cura di Comme me. ça, un jour, ils vont m'enterrer. No, cari miei, questa non è una buona mentalità. Ça, ce n'est pas une bonne mentalité. Sì, è vero che i figli prenderanno cura di C'est te, vrai que les enfants, ils vont prendre soin de toi dans ta perché quando non vieillesse. avrai più forza, Quand tu n'auras plus la force, sono questi figli che saranno i tuoi genitori. ce sont tes enfants qui deviennent tes parents Ma dans le futur. non scaricare tutte le tue pene su dei Il ne figli, faut pas télécharger tes problèmes sur tes enfants. perché sur ta se tu descendance. muori oggi, Mais si tu meurs aujourd'hui, hai lasciato 2 figli di 8 anni, 5 anni, tu as laissé un enfant de 5-8 ans. come faranno questo? Comment ces enfants vont faire? Hai visto che tu hai visto solo i tuoi interessi, Toi, tu as vu tes intérêts. ma non hai guardato gli interessi di questi Tu figli. n'as pas regardé les intérêts de ta descendance. Io ringrazio il Signore Moi, je remercie le per Seigneur il genitore pour les parents che ogni giorno que chaque jour, pensano di fare qualcosa per i loro figli. ils pensent vraiment à établir quelque chose pour les Perché enfants. i figli non hanno chiesto di venire sulla terra, Les enfants n'ont pas demandé à venir au monde. siete voi, C'est vous, siamo noi c'est nous. che abbiamo preso questa On decisione, a pris cette décision. ma è una responsabilità. C'est une responsabilité. Dobbiamo prendere cura di loro. Nous devons prendre soin d'eux. Amen. Amen. Qualsiasi posto dove si trova un tuo figlio, Quel que soit l'endroit où se trouve l'un de tes enfants, non li devi mai dimenticare. tu ne dois jamais les La oublier. responsabilità è umana, La responsabilité est humaine. la responsabilità è anche spirituale. La responsabilité est aussi Ecco spirituelle. perché Cristo ha lasciato il suo regno di gloria Raison pour laquelle Christ a laissé son règne de gloire e è sceso sulla terra et il est descendu per farti entrare nella tua eredità. pour te faire rentrer dans ton héritage. Amen. Amen. Questo è l'aspetto materiale. Ça, si vous voyez, c'est l'aspect matériel. Gesù Cristo uomo Jésus-Christ, homme, portato sulla croce, porté sur la croix, morto e risorto. mort et ressuscité. Dio poteva fare tutto lì dal cielo, Jésus pouvait faire tout étant au ciel. ma è un modello C'était un che il modèle Signore aveva stabilito qu'il avait établi per te e per me. pour toi et pour moi. Ecco perché è venuto su questa Raison pour laquelle il terra. est venu sur la terre. È vero che molti non capiscono questa cosa Beaucoup ne comprennent pas à cette e période-là dicono ma come Dio può venire e essere ucciso? comme Dieu peut venir et se faire tuer. Dio come divinità non muore mai, Dieu comme divinité ne meurt jamais. nessuno lo può uccidere, Personne ne peut le tuer. neanche Satana, Même pas Satan. nessuno lo può uccidere. Personne. La Bibbia dice di cacciarlo via, La Bible déclare de le chasser, di mandarlo via. de le renvoyer. Chi dice Satana io ti uccido è un bugiardo, Celui qui dit Satan, je te tue, c'est un menteur. è un bugiardo perché non sa pregare. Parce qu'il ne sait pas prier. Gli spiriti noi non possiamo uccidere, On ne peut pas tuer les esprits, ma li dobbiamo mandare via. mais on peut les chasser. Amen. Allora Dio come spirito non muore. Dieu comme esprit ne meurt pas. Dio come spirito non può essere portato sulla croce, Dieu comme esprit ne peut pas être porté à la ma croix. è un corpo che può essere messo sulla Mais croce. c'est un corps qu'on peut porter à la croix. Ecco perché la Bibbia lo chiama l'agnello di Dio. Raison pour laquelle la Bible l'appelle l'agneau de Dieu. L'agnello vuol dire materiale, L'agneau, ça signifie le matériel, corpo fisico. le corps physique. Di Dio vuol dire che è la parte spirituale che ha mandato questa Et c'est legge. la partie spirituelle qui a envoyé la partie physique. È molto difficile per chi vuole ragionare di capire C'est un questa peu cosa. compliqué celui qui veut raisonner avec l'intelligence humaine. Ecco perché Paolo diceva Raison pour laquelle l'apôtre Paul il disait Vangelo l'évangile è una follia est une folie per chi perisce. pour celui qui Chi périt, perisce vuol dire chi non sa. pour celui La qui est parola ignorant, di qui Dio. ne connaît pas la parole de Dieu. Un pagano, Un païen, uno cristiano a metà, un chrétien à moitié. per dire alcuni accettano Gesù ma non vogliono essere formati, Beaucoup acceptent le Seigneur mais refusent la ma formation. sono a metà Ils sont à e moitié vogliono ragionare. et veulent raisonner. Cristo è Dio, Christ est Dieu, ma per il sacrificio, et pour le sacrifice, per farti entrare nella tua eredità, pour te faire rentrer dans ton è héritage, venuto su questa il terra. est venu sur la terre. Allora dicevo, l'eredità Alors je disais l'héritage, è il bene che un genitore lascia ai suoi figli. c'est le bien qu'un parent laisse à sa descendance. E Dio sa Et Dieu sait che lui ha dei figli, qu'il a des enfants, che avrai tanti figli. il en aura beaucoup. Ecco perché è venuto sulla La terra raison pour laquelle il est venu sur la terre, per stabilire la nostra eredità. pour établir notre héritage. E questa eredità Et cet héritage deve
un figlio vuoto. C'est un fils vide. È un figlio rubato. C'est un fils volé. È una miseria per questo. C'est une misère. Pensiamo un attimo. Réfléchissons un instant. Il tuo papà Ton père lascia una eredità. laisse un héritage. Può essere una macchina, Ça peut être une voiture, può essere una piantazione, une plantation. e poi i tuoi zii mettono la mano su questa Et cosa. tes oncles, ils s'accaparent de ces biens. E tu sai che il tuo padre ha lasciato tante cose, Et tu connais ce que ton père a laissé. ma tu sei povero, non hai niente. Mais toi, tu es là dans la misère. Come ti sentirai? Comment tu vas te sentir? Bene? Bien, Malissimo. très mal. Perché sai che i genitori hanno fatto qualcosa per Mais tu te, sais que ton parent a fait quelque chose pour toi. ma fisicamente non ce li hai in mano. Et physiquement, tu l'as pas en main. Fa molto male. Ça fait très Ho mal. uno che ha dei figli, Celui qui a des enfants, ha fatto tante cose il a fait beaucoup de choses. e i figli stanno soffrendo. Et les filles sont en train de souffrir. Invece di dire a ogni figlio prendi la tua parte Au lieu de dire à chaque enfant, voici pour toi, e vivi, et pendant que tu es en vie, a loro bloccano tutto. ils bloquent toutes choses. E i figli, per esempio, il genitore ha una casa, ma il figlio dorme fuori. Et le parent a des maisons et l'enfant, il est SDF. Questa non è una eredità, Ça, c'est pas un héritage. si chiama l'egoismo. On appelle ça l'égoïsme. Amen. E tanti genitori sono egoisti Beaucoup de parents sont égoïstes. e lasciano i figli soffrire. Et ils laissent les enfants dans la souffrance. Invece hanno fatto tutto per loro. Pourtant, ils ont fait tout pour eux aussi. E questa cosa non sia il tuo caso. Que cela ne soit pas ton cas. Perché tu come genitore Toi, bon parent, devi sapere che tutto ciò che fai tu dois savoir tout ce que tu fais, è per i tuoi figli. c'est pour tes enfants. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Ok. Allora, cari miei, Alors, bien aimé, cosa è successo? qu'est-ce qui s'est passé? Gesù Cristo Jésus-Christ, aveva già la nostra eredità, il avait déjà notre héritage. aveva già stabilito tutto. Il avait déjà établi toutes E choses. lui dovrebbe scendere Et il devait descendre e dare a tutti quanti l'eredità. et donner à tous l'héritage. Ma prima di avere una eredità, Avant d'avoir l'héritage, tu devi essere figlio, tu dois être fils. perché l'eredità è per i figli. Parce que l'héritage est pour les fils. Amen. Amen. Quello che io sto facendo Ce que je suis en train de faire, non è per Pacome, ce n'est pas pour Paco, ma è per chi? Perché tutto ciò che io possiedo, ce que je possède moi, possiedo è per chi? c'est pour qui? È per Pacome o Casanova? Est-ce que c'est pour Paco? È per chi? C'est pour qui? Ah, ora, ma come fate voi a sapere che è per l'Aurelia? Comment vous faites pour savoir cela? Avete visto? Avete visto? Siete voi che predicate? C'est vous qui avez prêché. Perché voi siete sicuri che è la mia figlia. Parce que je suis sûr que c'est ma Allora fille. tutto ciò che mi Ce appartiene qui m'appartient, è per la mia figlia. c'est pour ma fille. Ecco perché la Bibbia dice, Raison pour laquelle la Bible déclare, all'inizio fu la parola au début, era con Dio la parole était avec e Dieu. la parola è Dio. Et la parole est Ogni Dieu. cosa è stata fatta Toute chose était in faite mezzo alla parola. au travers de la parole. E questa parola è venuta Et cette parole est venue affinché chiunque crede in lui afin que quiconque croit en lui non perisca, ne périsse, ma abbia vita eterna. mais qui ait la vie éternelle. E quando tu hai creduto in lui, Lorsque tu as cru en lui, questa parola cette parole fa di te fait de toi un figlio di Dio. un fils de Dieu. Per dire, se tu non sei figlio di Dio, Parce que si toi tu n'es pas fils de Dieu, l'eredità non sarà mai per te. l'héritage ne sera jamais pour toi. Molti dicono, Beaucoup disent, Dio ama tutti, Dieu aime tout le monde. Dio è per tutti, Dieu est pour tout le monde. Dio ha creato tutto, Dieu a créé toutes ma choses. tutti non appartengono a Dio. Mais tous n'appartiennent pas à Christ. Fino a che uno non è ancora figlio, Tant que tu n'es pas fils, l'eredità di Dio, l'héritage de Dieu, perché l'eredità è l'héritage, una cosa che costa molto, l'héritage c'est quelque chose qui coûte très cher. perché il padre ha lavorato molto per questa Elle a cosa travaillé beaucoup pour cela. e nessun altro può avere questa Et cosa personne ne peut avoir cela se non è il suo figlio s'il n'est pas son fils o la sua figlia. ou sa fille. Amen. Quando un genitore lavora, Lorsqu'un parent per travaille, quello che riguarda l'eredità, pour ce qui regarde l'héritage, questo genitore non pensa neanche alla moglie, per dire se sia un uomo non pensa neanche alla sua moglie. ce parent ne pense même pas à son épouse. È vero che quello che appartiene all'uomo appartiene alla moglie, C'est vrai, ce qui appartient à l'homme appartient à la femme. ma sapete perché non pensa neanche alla moglie? Vous savez pourquoi il ne pense pas directement à la femme? Perché dopo la morte Après la mort, il matrimonio le mariage, si ferma. le mari s'arrête là. Per dire che questa donna può andare a prendere un altro uomo, Ça veut dire qu'elle peut se remarier si elle veut. ma dopo la morte Mais après la mort, il sangue le sang, che ha dato dei figli le
sang qui a donné des fils. non si ferma mai. Avete già visto qualcuno dire? Vous avez quelqu'un une fois dit, no, questo qua è morto. celui-là est mort. Allora i figli non sono più suoi. Ce sont ses anciens enfants. Ma sono sempre i suoi C'est figli. toujours ses enfants. Perché è il suo sangue Parce que c'est son che sang. si trova nella vita di questi Il figli. se trouve dans la vie de ces Ecco perché la Bibbia dichiara raison pour laquelle la Bible nel dit Levitico capitolo 18, nel Levitico Lévitique 18, che l'anima l'âme si trova nel sangue. se trouve dans le sang. Per dire chi è uscito da questo Qui est sangue sorti de ce sang, rimanirà per sempre. qui restera toujours. Amen. Amen. E questa persona E cette deve personne, essere ereda di questo sangue. cette personne doit être l'héritier de ce sang. Di questo sangue. De ce sang. Ecco perché voi avete detto la tua cosa è per l'Aurelia. Raison pour dire tout ce qui appartient à ta fille. Potete dire no, è per la mamma Marina. Tu veux dire que ça appartient à ton épouse. Avete detto, avete visto Aurelia subito. Vous avez vu déjà l'enfant. Amen. Non vuole dire che voi non volete bene la mamma. Ça ne veut No. pas dire que vous n'aimez pas la Ma maman. questo si chiama il sangue. On appelle ça le sang. È troppo forte. C'est trop fort. E nessuno può pensare diversamente. Personne ne peut pas penser autrement. Alleluia. Amen. Ecco perché molte persone, Raison pour laquelle beaucoup de personnes, invece di parlare di Gesù, au lieu de parler de Jésus, loro parlano della mamma di Gesù. ils parlent de la maman de Ma Jésus. non ha senso. Ça n'a pas de sens. Perché la nostra eredità Notre héritage, viene da Cristo, ça vient de Christ, non dalla sua mamma. non de sa mère. Perché la Maria Parce que la Marie, non poteva stabilire nessuna eredità per nessuno. Marie ne pouvait pas établir d'héritage pour ses enfants. Perché lei non è dea, Parce qu'elle n'est pas déesse. ni non Dieu. ha creato nulla, Elle n'a rien créé. non è la mamma di nessuno. Elle n'est la mère de personne. Ma Gesù Cristo Mais Jésus-Christ è il Padre. est le Père. Perché è lui che ha fatto ogni C'est lui cosa. qui a fait toutes choses. Ecco perché noi lo dobbiamo adorare C'est solo pour lui. laquelle nous devons adorer lui seul. Non dobbiamo neanche passare dalla Madonna. Nous devons No. pas passer par la Vierge Marie. Non dobbiamo passare da Paolo. Nous ne devons pas passer par la bonne Non, Paul. non potete neanche passare dal pastore. Vous ne pouvez même pas passer au travers du Io pasteur. sono uno strumento Moi, je suis un che il instrument Signore vuole que usare le Seigneur est en train per d'utiliser farvi ricordare pour vous che rappeler è lui il Padre. que c'est lui le Père. Ma nessuno deve passare da me per andare a Que Gesù. personne No. ne passe par moi pour arriver à Chi Jésus. vuole passare da me Celui qui veut passer par moi, vuole dire che Gesù è il suo zio. ça veut dire que Jésus est son oncle. Invece Gesù è il nostro Padre. Pourtant, Jésus est notre Père à tous. Amen. Perché l'eredità si trova nelle sue mani. Parce que l'héritage se trouve entre ses mains. Abbiamo capito bene? Est-ce qu'on l'a compris? Ok. Allora questo genitore Alors, ce parent, ha fatto tutto il a fait toutes choses. per te e per me. Il a fait tout pour toi et pour moi. Alleluia. Amen. Prendiamo la Bibbia Nous prenons la Bible. e vogliamo leggere qua. Nous voulons lire Nell'Ebrei capitolo 1 Hébreux chapitre 1. e leggeremo il versetto 2. E qualcun altro prenderà Giovanni capitolo 3 e versetto 35. Ebrei 1, 2 e Giovanni 3, 35. Hébreux 1, 2 et Jean 3, verset 35. 35. Jean 3, 35. Leggo da Giovanni 3, 35. Il padre ama il figlio e gli ha dato ogni cosa in mano. Amen. Le Père a aimé son Fils et il a mis toutes choses entre ses mains. Ok, Ebrei 1, 2. Hébreux 1, Andiamo verset veloci 2. carissimi. Amen. Elohim ayant autrefois parlé au Père à plusieurs reprises et de plusieurs manières par les prophètes, nous a parlé en ces derniers jours. Ebrei 1, Ebrei 1. Oui, ok, allora vai. Nous a parlé en ces derniers jours par le Fils, qu'il a été établi et héritier de toutes choses, par le moyen duquel aussi il a fait les âges. Ok, amen. Io avevo detto che l'eredità, J'avais dit que l'héritage, la nostra eredità, notre héritage, come figli di Dio, au Fils de Dieu, si trova nelle mani di Gesù. se trouve entre les mains de Jésus. Gesù Cristo uomo. Jésus-Christ homme, Allora, questo Gesù, c'est Jésus, venuto su questa terra, venu sur la terre, è stato chiamato uomo il a été appelé perché homme l'hanno toccato, parce qu'ils l'ont touché. ha manifestato tutti i bisogni umani. Il a manifesté tous les besoins humains. E la Bibbia dichiara Et la Bible che déclare è Gesù che ha ricevuto tutto que c'est
c'est Jésus qui a reçu toutes choses. Gesù ha ricevuto ogni cosa. Jésus a reçu toutes choses. E solo lui può dare a chiunque lui voglia. Et seulement lui peut donner à qui il veut. Allora, caro mio, Alors, bien aimé, senza Gesù sans Jésus, tu non puoi essere erede. tu ne peux pas avoir, tu vas être È héritier. impossibile. Sans Jésus, tu ne peux pas être héritier ni Qua héritier. parliamo del Dio creatore. Lorsque nous parlons de Dieu créateur, Per dire che un musulmano, un musulman, un buddista un bouddhiste, e qualsiasi altra religione, et consort, loro non possono essere eredi di Dio. ne peut pas être héritier Perché de non Christ. hanno il proprietario di questa Parce eredità. qu'ils ne sont pas propriétaires de cet héritage. Perché non sono figli. Parce qu'ils ne sont pas fils. Chi non è figlio di Gesù, Celui qui n'est pas fils de Jésus, chi non è figlio della parola, celui qui n'est pas fils de la parole, non può mai essere erede. ne peut jamais être héritier. È così che Dio ha stabilito. C'est comme ça que Dieu a établi les Tu choses. puoi pregare, Alors tu peux bien prier, puoi digiunare. tu peux jeûner. Per esempio, gli indiani, Les Indiens, i buddisti, les bouddhistes, loro possono fare 40 giorni ils peuvent faire 40 jours nella stessa posizione, et prendre une position qui ne bouge pas, senza mangiare, sans manger, senza bere, sans boire, per 40 giorni. pour 40 jours. E Ils sont assis, ne il bougent pas. mondo dice, ma questi qua sono molto spirituali. Et le monde aussi le dit que ces personnes beaucoup Ma spirituelles. uno che fa una cosa così non può essere erede. Celui qui fait dans ces pratiques ne peut jamais être Perché héritier de Christ. umanamente, Humainement ma parlant, questo è un uomo di Dio. tu vas dire que c'est un homme de Dieu. Come 40 giorni, Mais comment 40 jours, 40 notti, 40 nuits, senza mangiare, sans manger, senza bere, sans boire, è sempre nella stessa posizione. c'est toujours la même Vuol dire position. che questo qua è in comunione perfetta Ça con veut Dio. dire qu'il est en communion parfaite avec Dieu. Invece sono chiacchiere, Alors que ce sont seulement des non è bavardages. la verità. Ce n'est pas la Ma vérité. tu che hai accettato Gesù, Mais toi qui as accepté Jésus, mangi tu manges ogni giorno, tous les jours. a parte i giorni che tu devi digiunare, À part les jours que tu veux jeûner, ma tu sei erede. mais tu es héritier. C'è una differenza. Il y a une Ma différence. perché questa differenza? Pourquoi cette différence? Perché l'altro non è figlio di Gesù. Parce que l'autre n'est pas fils de Dieu. Perché l'altro non ha accettato Gesù. L'autre n'a pas accepté le Seigneur Jésus. Allora puoi fare tante cose, lavori Il spirituali, peut faire beaucoup de travail spirituel, ma Dio non lo conosce. mais Christ ne le connaît pas. E molti non saranno riconosciuti da Gesù Et Cristo. beaucoup ne seront pas reconnus par Dieu. Invece loro pregano, Pourtant, eux, ils prient. invece loro fanno digiuni, Ils jeûnent fanno tante cose. beaucoup de choses. Ma quando Gesù tornerà, Lorsque Jésus reviendra, andrà a prendere solo i suoi eredi il va aller prendre ses héritiers. e loro rimarranno su questo. Et les autres vont rester. Avete capito, cari miei? Est-ce que vous comprenez bien aimé? L'importanza di questo genitore. L'importance de ce Perché père. lui ha sofferto molto Parce qu'il a beaucoup souffert per i suoi figli, pour ses fils. non per tutti, no, Non, pas pour tout le per i monde. suoi figli. Pour ses fils. Per chi l'accetta, Pour celui qui l'a accepté, lui dà ogni potere il donne tout pouvoir di diventare figlio di Dio. de devenir enfant de Dieu. Carissimi, la Bibbia dichiara La Bible che déclare, Gesù dà il potere Jésus donne le pouvoir per divenire figlio di Dio. pour devenir fils de C'è Dieu. un potere dietro. Il y a un pouvoir Ma derrière. sapete perché? Vous savez pourquoi? Perché noi non siamo figli secondo la carne, Nous ne sommes pas fils selon la chair. ma siamo figli secondo lo spirito. Nous sommes fils selon le spirituel. Ecco perché tu devi capire Raison pour laquelle tu dois che non devi camminare tu carnalmente, ne dois pas marcher perché tu charnel. non sei un figlio carnale. Parce que tu n'es pas un fils charnel. Se si tratta di essere figlio carnale, S'il s'agit d'être fils charnel, il tuo punto di riferimento è il tuo papà carnale. ton point de référence, ça sera ton père Ma noi biologique. siamo dei figli spirituali. Nous sommes des fils spirituels. Ecco perché oggi Raison pour laquelle aujourd'hui, non solo gli ebrei ce ne sont pas les Hébreux possono predicare qui Cristo, peuvent prêcher Christ. ma chiunque Mais n'importe l'ha qui accettato qui l'a come accepté il suo Signore comme Santo son sauveur può personnel, testimoniare, peut témoigner. può pregare per le Tu persone, peux prier pour può les personnes. fare tutto Tu peux tout faire perché tu sei figlio, parce que tu es fils. non figlio carnale, Pas fils charnel, ma figlio spirituale. mais fils spirituel. Ecco perché il tuo pastore Raison pour laquelle le pasteur, non può essere chiamato il tuo padre spirituale. ton pasteur ne peut pas être appelé père spirituel. Il pastore non è padre spirituale. Le pasteur n'est pas père Il spirituel. pastore è padre della fede. Le pasteur est père dans la foi. La fede Vangelo. La foi évangile. Perché se io sono il tuo pastore, Seulement je suis ton è pasteur. perché io ti ho portato la parola di Dio. Que je te portais la parole Ma de Dieu. solo uno è il nostro padre spirituale. Seulement un qui est notre père spirituel. Chi è?
Jésus. C'est Parce Jésus. que lui est spirit. Parce que lui, il est esprit. Non est plus carnal, Il n'est plus charnel. mais esprit. Il est l'esprit. Tout le monde a dit Tu peux l'accepter tu aujourd'hui. peux Tu peux l'accepter après 100 ans. tout c'était fini uguale. Mais vous êtes dans le même fils. Non au c'è même titre. nessuna Il differenza. n'y a pas de différence. Molti pensano Beaucoup pensent che gli ebrei les Hébreux, sono più figli che noi. d'autres pensent que les Hébreux, les Juifs sont plus fils que nous, No, au peuple. non è vero. Ce n'est pas vrai. Siamo figli uguali. Nous sommes fils au même titre. No. Au Lo même so titre. che se un africano Si un Africain, prende la cittadinanza italiana, il prend la nationalité è vero italienne, che avrai tutti i diritti, tu auras tous les droits, ma da qualche parte mais quelque part, loro ti faranno capire che non sei italiano. il faut te faire comprendre d'une manière ou d'une autre que tu n'es pas Anche se ti d'origine. danno tanta possibilità, Mais on te donne tous les privilèges. ma un giorno ti diranno Mais sì, c'est un jour, è c'est vrai. vero che hai il nostro passaporto, C'est vrai que tu as notre passeport. è vero, C'est vrai. ma tu sei africano. Mais tu es africain. Non è per Ce cattiveria, n'est pas pour pas méchanceté. perché sei italiano carnalmente, Tu es italien de façon charnelle. perché hai chiesto la Parce que tu cittadinanza, as demandé la nationalité. ma tu non hai questo sangue. Mais tu n'as pas le sang. Perché un sangue italiano è un sangue Un italiano sang italien, un sang e italien. rimarrà sempre Il italiano. va rester toujours italien. Non è un modo di essere razzista, no, Ça n'a rien à voir avec le racisme. è la verità. Mais c'est la vérité. Perché su questa terra facciamo tutto carnalmente. Parce que sur cette terre, on fait tout charnellement. Amen. Amen. Allora se un giorno ti fanno capire i tuoi origini, non dire no, voi siete razzisti. Non sono Un razzisti. jour, on te rappelle de l'origine, on Amen. ne te sens pas frustré. Perché il tuo sangue è africano. On sait qu'Africain. Alleluia. Ok, gloria a Dio. Alléluia. Credo che questa parola farà bene a qualcuno. Je pense que Amen. cette parole fera du bien à quelqu'un. Ok, andiamo avanti. Nous avançons. L'eredità L'héritage è spirituale. est spirituel. Perché tu hai ricevuto una potenza. Parce que tu as reçu une E puissance. dove parliamo della potenza, Là où parlons de della puissance, la la carne non ha più il suo dovere. la chair n'a plus de droit. Amen. Amen. Ecco perché Raison pour laquelle Satana, Satan, lui è un spirito, lui c'est un esprit. ma quando ti vede Lorsqu'il te voit, prende paura. il prend peur. Ma perché? Mais pourquoi? Perché tu hai ricevuto la stessa potenza, Tu as reçu la même puissance, lo stesso potere le même pouvoir, e anche un potere più grande del suo. même plus grand que ce que lui il a reçu. Perché lui può entrare nel questo muro Lui peut rentrer dans ce e mur uscire dall'altra et parte. sortir de l'autre côté. Ma tu Mais toi, basta che apri la bocca seulement tu ouvres la bouche e dici esci da lì. et tu vas dire sors ici. Satana scappa subito. Il prend ses jambes à son cou. Satana scappa subito. Il prend ses jambes à son cou. Invece se tu vuoi entrare nel Mais questo si toi tu muro veux rentrer dans le mur, ti farai male. tu vas te faire Perché per mal. adesso sei ancora carnale. Parce que pour le moment, physiquement, tu es là. tu Amen. es cher. Hai ricevuto la divinità Tu in as te. reçu la divinité en Ecco toi. perché la Bibbia dice Raison pour laquelle la la Bible parola dit ti dà tutto il potere la parole te donne tout pouvoir di diventare figlio di de Dio. devenir enfant de Dieu. Non sei più nato secondo la Tu carne, n'es plus né selon la chair, ma sei nato secondo lo spirito. mais tu es né selon l'esprit. Che bello, Amen. che bello, Que c'est caro beau. mio. Che bello. Que c'est beau. Per dire che, caro mio, Pour dire bien aimé, la nostra eredità notre héritage, non è una cosa con quale dobbiamo giocare. ce n'est pas une chose avec laquelle nous devons È jouer. una cosa che dobbiamo proteggere. C'est une chose à protéger. È una cosa che dobbiamo coccolare. C'est une chose vraiment à chérir. Perché questa potenza Cette puissance, fa paura a Satana. ça fait peur à Satan. Ecco perché un figlio di Dio Raison pour laquelle un fils de Dieu, non puoi camminare così come vuoi. tu ne peux pas marcher comme tu veux. Non puoi vivere come Tu vuoi. ne peux pas vivre comme tu veux. Una volta sì. Si, une fois si dans le Ma passé, il momento in cui sei entrato du moment où tu es rentré dans le royaume, nella divinità o nel regno di Dio, dans le royaume de la divinité, sei diventata una persona particolare. tu es devenu une personne très particulière. Non puoi più metterti insieme con qualsiasi Tu ne persona. peux pas te mettre ensemble avec n'importe qui. Non ho detto che non devi avere dei amici Je ne peux pas pagani, dire que tu ne peux pas avoir des amis no, pareils. C'est parce qu'ils ont fait ma Mais spiritualmente spirituellement, sei un re, tu es un roi, una regina. une reine. Il mondo ti può insultare, Le monde peut t'insulter, ma i demoni mais les démons non ti possono insultare. ne peuvent pas t'insulter. Perché quando ti vedono, Parce que lorsqu'ils te regardent, prendono paura. ils prennent peur. Vedono l'identità di un Ils Dio. voient l'identité
l'identité d'un Dieu en toi. E subito, Et tout de suite, quando prega a sinistra, loro prendono a destra. quand tu vas à droite, ils vont à gauche. Perché tu sei una persona particolare. Parce que tu es une personne particulière. Amen. Amen. Allora, l'eredità, carissimi, Alors, bien aimé l'héritage, questa eredità è stata legata all'eredità di Cristo. ton héritage a été lié avec l'héritage de Christ. Gesù Cristo uomo. Jésus-Christ homme. Ecco perché noi siamo stati chiamati coeredi di Gesù. La raison pour laquelle nous sommes appelés co-héritiers de Christ. Non eredi, Pas héritier, mais co-héritier. coeredi. Cosa Coeredi. significa? È così coeredi si dice, non si sa. Ok. Perché coeredi? Pourquoi co-héritier? Perché senza Gesù Parce que sans Jésus, tu non sei erede di tu Dio. n'as pas d'héritage. È impossibile. C'est Ma impossible. qui parlo di Gesù Cristo uomo, Je parle de Jésus-Christ homme. il sacrificio, Le sacrifice, l'opera della croce. l'œuvre de la croix. Allora tutto ciò che vuole l'opera della Tout croce, ce qui vient de l'œuvre de la croix, tu devi camminare secondo questo tu modello. dois marcher selon le modèle. Ecco perché, caro mio, Raison pour laquelle, bien aimé, un imam, un imam, un musulmano, un musulman, anche se prega, même s'il prie, anche se dorme in moschea, même s'il dort à la mosquée, voi due non siete uguali. mais vous n'êtes pas pareils, vous deux. Perché? Perché lui non ha Cristo in lui. Parce qu'il n'a pas Christ en lui. Ecco, allora tu che hai degli amici musulmani, Toi qui as des amis e musulmans, magari ti dicono, oh, è lo stesso Dio, et tu dis c'est le même Dieu. oh, basta pregare. Il suffit seulement de prier. Una volta parlavo con un prete Un jour, je parlais avec un e prêtre. lui ha detto, Il a dit, no, io i pagani, io non le voglio. les païens, je les aime pas. In senso che lui ha detto, io voglio anche un musulmano va bene, ma uno che non prega Dio non lo Il voglio. dit, même un musulman, il préfère un musulman qu'un païen. Un prete che parla. Un prêtre qui parlait Ma comme vuol ça. dire che questo uomo, Et cela signifie que cet homme, ce prêtre, ma non conosce neanche Cristo. ne connaît pas Christ. Ma uno che non ha Cristo Celui qui n'a pas Christ, è un pagano. c'est un païen. Ma come tu puoi fare la differenza fra i pagani? Mais comment tu fais, tu arrives à faire la différence des païens? Lui ha capito che uno basta pregare, Lui, il a compris qu'il suffit seulement prier, allora tutto a posto. alors tout va bien pour toi. Non è a posto. Non, tout ne va pas Non bien. pensare che basta venire in Ça ne veut chiesa, pas dire, ne pense pas que venir seulement à l'église, tu sei un erede e sei a posto. tu es un héritier, ça Ma un suffit. erede Mais un devi héritier camminare doit marcher secondo la vita del proprietario della tua eredità. selon le propriétaire de ton héritage. Allora se tu cammini Si diversamente, tu marches différemment, non sei più erede, tu n'es plus ma héritier. sei un accompagnatore di Gesù. Tu es un accompagnateur de Jésus. Moi, je poser une question. Sì, vorrei fare una Si domanda. c'est possible. Moi, j'ai déjà choisi parce que je sais que c'est Dieu qui est le véritable Dieu. Je prends un exemple. È Gesù Cristo che è il vero Dio, vuoi dire, perché Dio è troppo... Je prends un vai. exemple pour quelqu'un qui n'a pas encore choisi. Prendo un esempio di qualcuno che non ha ancora scelto, Ok. Qui voit la religion musulmane et puis la religion chrétienne. sì, e vedi le religioni. Qui veut savoir entre les deux religions qui est le véritable, qui a le véritable Dieu. Qualcuno che vuole capire che fra queste religioni chi ha il vero Dio, Pour lui qui n'a pas encore choisi. per chi non ha ancora scelto. Comment lui va savoir quel est le véritable Dieu entre les musulmans et les chrétiens? Ok, allora tu sei cristiano, no? Hai accettato Gesù, no? Ok, consideriamo che io sono uno che non ha ancora scelto niente e io vorrei capire cosa mi dirai a me. Je vais te dire que Sì, io ti dirò que Dieu est mort pour toi. che Dio è morto, Dio il nome di questo Dio. Jésus, Ecco, perché Buddha è un Dio, ok, che Gesù è morto per te. Jésus a fait le sacrifice pour toi. Il a donné, Gesù ha fatto il sacrificio per te, il a donné ha dato la sua vita afin que quiconque croit en lui affinché chiunque crede in lui, aura la vie éternelle et qu'il sera sauvé. sì, è quello che lui dirai, Si, è quello che dirai. si, et peut-être il va en profondeur. E basta, allora la risposta ce l'hai. Mais lui ne connaît pas tout ça. Moi, je vais lui dire ça. Sì, Mais, parce qu'il est païen. Un païen, c'est celui qui ne croit pas d'avoir une religion. Qu'est-ce qui prouve que ce qu'il m'a dit là, c'est ce qui est véritablement ça. Qu'est-ce qui prouve que ce que le musulman il va lui dire là? ascoltate il fratello, sì. Qu'est-ce que le musulman aussi va lui dire là? Parce que lui, il est au milieu. Sì. Voilà, lui, il est au milieu. Lui,
sait pas. Lui Si. veut prendre une décision. Parce qu'aujourd'hui, Si. nous comme ça, nous qui sommes nés déjà dans une famille chrétienne, là, Mhm. on ne prend pas, on n'étudie pas. Parce que notre papa est chrétien, Si. subitement on devient chrétien. Si. Ou notre maman est musulmane, ou nos parents sont musulmans, subitement, comme on est né dans cette religion musulmane, on ne cherche pas à comprendre, on devient musulman. Ok, va bene. Allora il fratello sta dicendo come fare per convincere qualcuno che non ha ancora fatto nessuna scelta. Noi abbiamo avuto questa grazia. Le frère a dit quelqu'un qui est musulman, comment faire pour lui montrer, démontrer que Sì, come qualcuno che non ha ancora fatto nessuna scelta, celui qui n'a pas encore fait le choix, puoi sapere che qua è il vero Dio e di là no. comment il fait pour savoir que celui-là est vrai Dieu ou pas? Ok, carissimi, Bien aimé, la cosa è semplice. la chose est très simple. La cosa di Dio La chose de Dieu non dipende da te, non dipende da me, ne dépend pas ni de moi ni de toi, ma dipende da Dio. ça dépend du Seigneur. Noi cosa dobbiamo dire? Qu'est-ce que nous devons dire? È come una volta tu dicevi questa parola in francese, Une fois tu disais cette chose-là, quand on t'envoie, il faut savoir t'envoyer. È questo. quand on te demande, Sì, quando qualcuno ti dà commissione, quand tu on te devi demande, fare quello che ti ha chiesto la persona, tu dois infatti. faire ce que È la questo, è personne questo. t'a demandé. Ok, prendiamo Romani capitolo 10. Romains chapitre 10, E leggeremo il versetto 17. le verset 17. Romains 10, le verset 17. Mhm. Ainsi, la foi vient de ce qu'on entend, Sì, et on l'entend au moyen de la parole d'Élohim. ok. Leggiamo in francese e in italiano per i nostri cari fratelli. Ok, la Bibbia dichiara qua in italiano, Romani capitolo 10, versetto 17. Romains 10, le verset 17. Così la fede viene da ciò che si ascolta. Ainsi, la foi vient de tout ce qu'on entend. E ciò che si ascolta viene dalla parola di Et ce Cristo. qu'on entend, ça vient de la parole de Christ. La parola di Cristo. La parole de Christ. Quello che tu hai detto Ce que tu as dit, è la parola di Cristo, no? c'est la parole de Christ. E basta. Tu non ti devi preoccupare di niente. Perché per creare la fede tu devi solo parlare. E quello che devi dire non deve dipendere dalla tua saggezza, dalla tua intelligenza, dalla tua Ce tradizione. que tu dois dire, ça ne dépend pas de ta sagesse ou de ton intelligence. Tu prendi un versetto Tu prends un verset e dai alla persona. et tu donnes à cette personne. E fermati lì. Et tu t'arrêtes là. Se lui crede, Si lui croit, gloria a Dio. gloire à Dieu. Se non crede, Si lui ne croit pas, gloria a Dio lo gloire à stesso. Dieu. Forse che oggi ti dirà di no, C'est tellement aujourd'hui, il va te dire ma non. dopo 10 Mais anni après 10 ans, dirà sì. Quando tu non ci sarai neanche et più. peut-être lorsque tu ne seras même plus lui avec lui physiquement. Ma perché? Mais pourquoi? Perché tu hai preso dalla parola di Dio. Parce que tu as pris de la parole de Dieu. Basta. Hai capito, caro mio? Non cercare a convincere qualcuno. Ne cherche pas à convaincre par tes Anche forces. Paolo ha provato, Paul il a essayé, ma non è riuscito. mais n'a pas pu. Faceva discussioni con tante persone Il s'est disputé avec beaucoup de per personnes spiegare la divinità di Gesù. pour expliquer la divinité Alla de fine Jésus. li hanno cacciato via. À la fin, ils l'ont chassé. E lui ha capito dopo Et après, il a compris che è stato un sbaglio. que c'était une erreur. Il nostro problema, Notre problème, vogliamo convincere le persone nous voulons convaincre les gens per forza. obligatoirement. No, la fede La foi. proviene di tutto ciò che si ascolta. La foi vient de ce qu'on entend. E quello che noi ascoltiamo Et ce qu'on entend, proviene dalla parola di Dio. ça vient de la parole de Dieu. Fermati lì. Tu t'arrêtes. Ecco perché quando qualcuno ti parla senza la parola, Lorsque quelqu'un te parle sans la non parole, ascoltare quella pas persona, la peine d'écouter. vai via. Et tu Perché sono chiacchiere. ce sont seulement des causeries. Amen. L'unico modo di convincere le persone L'unique manière de convaincre, è di dare la parola. c'est de donner la parole. Il resto Gesù farà. Et le reste, Jésus Hai capito? pas. Ma tu non seguire quello che ti dicono loro. Et ne suis pas ce que les autres te disent. Perché la loro parola non è la parola di Cristo. Et leur parole, ce n'est pas la parole È de chiaro, è Christ. parola di Cristo. La parole de Christ. Non la parola di Dio in generale. Non, ce n'est pas la parole de Dieu. Perché sono tanti dei. Parce qu'il y a beaucoup de Anche i dieux. musulmani ti diranno che il Corano è la parola di Dio. Le
musulman dit le Coran est la parole Il de Dieu. bouddhiste ti dirà il libro di Buddha è la parola di Dio. Le bouddhiste va te dire le livre de Bouddha c'est la parole Alla de Dieu. fine, come hai detto, un pagano Un païen che non ha ancora scelto. qui n'a pas encore choisi. No, ma mettetevi d'accordo. Attendez-vous. Perché tutti dicono che è la parola di Dio. Tous disent la parole de Dieu. Io sono confuso. Maintenant, moi, je suis La confus. parola di quale Dio? Mais c'est la parole de quel Dieu? Il vero Dio Le vrai Dieu, è Cristo Gesù. c'est Jésus-Christ. Amen. Amen. Ok. Così per non stare lì a fare discussione alla fine vi arrabbiate, poi la vostra amicizia magari si ferma lì. Et vous discutez pas après, bon, vous énervez, puis votre amitié s'arrête pour futilité. On va dire Voilà, ça. non distruggete perché il Vangelo non distrugge l'amicizia. L'évangile n'est pas censé détruire les amitiés. Il Vangelo porta la pace. L'évangile apporte la Ma paix. di quale pace? Mais de quelle paix il s'agit? La pace della risurrezione. La paix de la Non résurrection. pace che mangeremo sempre insieme, non è di Non, quella ce n'est pas pace. la paix pour manger ensemble La tous les pace jours. della risurrezione. La paix de la résurrection. Perché chi non sarà risolto Et celui qui ne sera pas ressuscité, sarà nel guai. il sera dans le Perché problème. chi non sarà salvato sarà nel guai. Celui qui ne sera pas sauvé, il sera dans le problème. Amen. Amen. Ok, un po' di minuti poi abbiamo finito. Allora, l'eredità. L'héritage. Questa eredità Cet héritage deve essere conservata. doit être conservé. Ma sapete perché? Vous savez pourquoi? Perché tanti sono gelosi. Beaucoup sont jaloux. Ascoltatemi bene, cari miei. Molti sono gelosi Beaucoup sont jaloux dei figli di Dio. des fils de Dieu. Puoi avere un amico. Puoi avoir un ami. No, puoi avere un amico. Tu peux avoir un ami, Un caro amico. un cher ami. Magari avete frequentato insieme. Certainement, vous Avete fatto tante cose vous insieme. avez fait beaucoup de choses ensemble. Non pensare che se questo amico è geloso di te, Ne pense pas que si cet ami est jaloux de toi, non pensare che dipendi da questo amico. ça ne dépend pas de cet ami. Se lui non è convertito, Si lui, il n'est pas converti, Satana userà questo amico per combattere. Satan va dire cet ami n'est pas È converti. quello che vuole Satana, C'est ce qu'il fait Satan. che tu ti allontani. Que tu t'éloignes. Allora Satana cerca uno strumento che lui può usare Alors Satan cherche un instrument qu'il peut per utiliser allontanarti. pour t'éloigner. Ecco perché, cari miei, Raison pour laquelle, bien la aimé, Bibbia ti dice che quando tu hai Gesù, la Bible déclare lorsque tu as Jésus, perderai tante cose. tu vas perdre beaucoup de Dei choses. cari amici, Des chers amis, dei parenti, des parents, dei genitori, anche. des géniteurs. Dei genitori. Ma Gesù ha detto a Pietro, Mais Jésus a dit à ma Pierre, io vi darò altri genitori, mais je vous donnerai d'autres parents, vi darò altri je fratelli, vous donnerai autres, vi darò altri amici. d'autres amis. Voi non perderete niente, Vous ne perdrez ma rien. quello che voi avete perso Ce que vous avez perdu, non sono le cose mie. ce n'est pas, ça ne m'appartient pas. Perché ha detto che quando sei cristiano tu non devi più avere amico come il testimone di Qui Giova. a dit que si tu es, Non. tu es chrétien, tu ne dois plus avoir amis. No. Dio non vuole l'isolamento. No. Dieu ne veut pas l'isolement. Ma tu sarai uno strumento Mais toi, tu seras e il Signore ti darà le nuove persone Le Seigneur te donne de nouvelles personnes per la sua opera. pour son œuvre. Perché tu sei opera sua. Parce que tu es son œuvre. Amen. Alcuni non vogliono seguire Gesù perché hanno paura di perdere tutto. Beaucoup ne veulent pas suivre le Seigneur parce qu'ils ont peur de perdre ce Allora qu'ils ont. sono così, doppia faccia. Ils sont double face. No, non devi avere doppia Tu ne faccia. dois pas avoir double face. Perché tu sei diventata una nuova creatura. Parce que tu es censé être une nouvelle E le créature. cose vecchie sono passate. Les choses vieilles sont passées. Allora i vecchi amici si devono anche loro passare Les vieilles amis, les vieux amis doivent aussi per passer ricevere le nuove cose. pour recevoir de nouvelles Perché a personnes. volte dans sa vie. recitiamo questo versetto biblico, Lorsque nous récitons ces versets bibliques, ma quando Dio vuole fare passare le vecchie cose, no Signore, questa quand cosa non la passare. le Seigneur veut racler les vieilles personnes pour enlever, E noi non vogliamo perdere. on ne veut pas perdre. Ma cosa serve essere doppio? Mais qu'est-ce que tu sais être double? Quando tu sai che quando tu sei doppio sei ipocrita Alors, sachant que lorsque tu es double, ça veut dire que tu es e hypocrite, andrai in inferno. tu iras en enfer. Cosa serve perdere? À quoi ça te sert? Questa salvezza. À quoi ça te sert de perdre ce Dobbiamo salut? essere veri. Nous devons être vrais. Chi ti dice no, tu sei il mio amico? Celui qui te dit tu es mon ami, È vero che tu hai accettato Gesù. c'est vrai que tu as accepté È Jésus. vero che tu hai abbandonato tante cose che C'est non vrai que tu as facevi. abandonné beaucoup de choses. È vero che tu quando mi vedi parli sempre la stessa cosa. Lorsque tu me vois, tu ne parles de la même chose. Ma io voglio sempre dimorare il tuo amico. Mais moi, je vais toujours demeurer ton ami. Vuole dire che il Signore vuole cambiare quella persona.
alors cela signifie que le Seigneur veut sauver cette personne au Ma travers de ta chi personne. ti butta fuori, Mais celui qui t'envoie che non ti balader, vuole più vedere, celui qui ne veut même pas voir ta face, sappi che Dio ha detto sache que Dieu te dit le cose vecchie sono passate les choses anciennes sont passées. e ogni cosa diventa nuova. E tutto ciò diventa Amen. nouvelle. Alleluia. Alleluia. Dobbiamo capire queste cose Nous devons comprendre ces per choses essere più tranquilli, pour être plus tranquille, per non essere pour disturbati. ne pas être dérangé. Da quando ho accettato Gesù, Depuis que j'ai accepté le la mia Seigneur, mamma mi tratta male, ma mère me traite non mi mal. voglio più vedere, Elle ne m'aime plus, elle ne il me mio veut pas papà mi voir. prende così. Mon père ne me traite pas No, bien. questi sono stregoni. Ça, ce sont les sorciers. Non sono stregoni. Sono pas sorcieri, E sono bien-aimés. fanno parte delle vecchie cose. Ils font partie des vieilles Devi choses. sempre pregare per Tu loro. dois toujours prier pour E eux. il piano del Signore sarà quello fatto. Et le plan du Seigneur sera fait. Amen. Il marito può diventare il tuo nuovo genitore. Le mari peut être ton nouveau parent. La moglie può diventare il tuo nuovo genitore. Ton épouse peut devenir ton I tuoi figli belle chose possono pour toi. diventare i tuoi nuovi amici. Tes enfants peuvent devenir tes nouveaux Il amis. Signore sa fare le cose. Le Seigneur sait faire les choses. Amen. Noi dobbiamo essere sereni Nous devons être sereins e tranquilli. et tranquilles. Non vuol dire che dobbiamo odiare gli altri, no. Ça ne veut pas dire que nous devons Perché détester è les una autres. grazia che noi abbiamo ricevuto. C'est une grâce que nous avons reçue. E dimorare sempre nelle mani del Signore. Et demeurer toujours dans les E mains du dobbiamo Seigneur. pregare anche per gli altri. Et nous devons prier toujours pour E les se autres. Dio voglia, Et si Dieu veut, cambierà anche il loro il cuore. va aussi changer les cœurs. Ma sapete una cosa? Mais vous savez une Alcuni chose, sono nati per andare in inferno. beaucoup sont nés pour être jetés en enfer. Alcuni sono nati per andare in inferno. Beaucoup sont nés pour être jetés en enfer. È Dio, è Lui che comanda C'est ogni Dieu cosa. qui a dit, qui dit. Allora dobbiamo avere Nous discernimento devons aussi avoir le per discernement rimanere, per dimorare nel Signore. pour demeurer dans le Seigneur. Puoi sposare anche una donna, Tu peux épouser une femme, ma questa donna mais cette femme è nata per andare in inferno, est née pour aller en enfer, per essere perduta. pour être perdue. E magari tu l'avevi già sposata, Certainement, tu l'avais déjà poi épousée hai conosciuto Gesù. et tu as connu le Non ho Seigneur. detto vai a divorziarla. Je ne te dis pas d'aller divorcer. Gesù ha lavorato con un demonio Le Seigneur a travaillé avec un démon. per 3 anni e mezzo, vero o falso? Gesù non sapeva che quello era un demonio. Est-ce que Jésus savait que c'était un démon? L'ha preso come i 12. Il l'a pris parmi les 12. Lui insegnava, Il enseignait. liberava anche le persone, Il livrait même les perché gens. pregava per le Il persone, priait même pour les ma personnes. un demonio. Mais c'était un démon. Qualcuno ha capito? Est-ce que quelqu'un a compris? È maestro di ogni cosa. Dieu est maître de toutes choses. Non vuole dire che come il pastore ha detto, oh aspetta, io lui chiede il divorzio. Perché questa donna Je vais demander le divorce par cette femme. è un piccolo demonio che ce l'ho. C'est un petit démon. Allora io non la voglio più. C'est un petit démon che c'è dans le No, cheveux. questa fidanzata o questo fidanzato non devo lasciare perché non voglio perdere la mia anima. No, Je ne veux pas perdre mon âme. la tua anima non si perderà mai. Ton âme ne va pas se perdre. Ma sei entrato e devi andare avanti. Tu es rentré, tu dois aller jusqu'au bout. Allora qua stavo dicendo Alors je che disais, la nostra eredità, notre héritage, molti sono gelosi. beaucoup sont jaloux. Prendiamo Matteo capitolo 21. Matteo capitolo 21, versetto 37. Matthieu, Capitolo 21, chapitre 21. versetto 37 a 39. Matthieu 21, 37 à 39. Abbiamo ancora Matthieu 8 27. minuti. À partir du verset 37 Sì, a 39. au 39. Matthieu 27. No, Matteo 21, 21. Pardon, Matthieu 21, 37 à 39. Matthieu chapitre 21, 37 à 39. Matthieu 21, j'ai la parole de Dieu, Amen. le verset 37. Enfin, il envoya vers eux son fils en disant, ils auront du respect pour mon fils. Mais quand les vignerons virent le fils, ils dirent entre eux, voici l'héritier, venez, tuez-le, emparons-nous de son héritage. Verset 39. Et ils se saisirent de lui, le jetèrent hors de la vigne et le tuèrent. Amen. Amen. Ok. Allora, la Bibbia dichiara qua, La Bible déclare ici, alla fine à la fin, mando loro suo figlio e mando il envoya son propre fils, mandò loro suo figlio envoya son propre fils, dicendo disant, avranno rispetto per mio ils figlio, auront du respect pour mon fils, ma i
vignerons, veduto il figlio, ils virent le fils dissero tra di loro, et disent entre eux, costui è l'erede e è l'erede, voici l'héritier, venite, venez, uccidiamolo tuons-le, e facciamolo nostra la sua eredità. faisons de lui notre héritage. Lo presero Ils l'ont pris e lo cacciarono fuori dalla vigna et l'ont jeté hors de la vigne e lo uccisero. et le tuèrent. E Et le tuèrent. allora qua, cari miei, Ici, bien aimé, parliamo di due persone, parlons ici de deux personnes. il figlio Le fils e quelli che devono portare la vigna. et les vignerons. Allora, queste persone Ces personnes, non sono le persone ignoranti, ce ne sont pas des ignorants. sono le persone che conoscono la parola di Dio. Ce sont des personnes qui connaissent la parole de Dieu. E Dio ha detto, Et Dieu a dit, io mando il mio figlio. j'envoie mon fils, E forse che loro che conoscono la mia parola puisqu'ils connaissent ma parole, avranno rispetto della mia del mio figlio. ils ont du respect pour mon fils. E loro cosa hanno detto? Qu'est-ce qu'ils ont dit? Ces personnes? Sapevano che era il figlio, Ils savaient que c'était le fils. sapevano che il figlio aveva l'eredità. Ils savaient que le fils était l'héritier. E cosa hanno deciso? Qu'est-ce qu'ils ont décidé? Di ucciderlo. De le tuer. Ma quando loro l'avranno ucciso, Lorsqu'ils l'ont tué, cosa devono fare? qu'est-ce qu'ils devaient faire? Recuperare la sua eredità. Récupérer l'héritage de l'héritier. L'eredità è molto importante, carissimi. L'héritage est très important. Se voi non volete una persona, Si vous ne voulez pas une ma personne, come desiderate così la sua eredità? vous ne voulez pas une personne, mais vous voulez son héritage. Per dire che è molto importante. Ça veut dire que c'est très important. Ecco perché, cari miei, sei combattuto. Raison pour laquelle tu es combattu bien. Ecco perché sei combattuta. Raison pour laquelle tu es Ma combattu. tu non riesci a capire le cose. Mais tu n'arrives pas à Tu comprendre les dici, choses. ma loro non mi vogliono bene. Et tu dis tout le temps, ceux ne m'aiment pas. Questo qua mi vogliono male. Ceux-là ne m'aiment pas. Non è la tua persona che C'est interessa, pas ta personne en tant que ma è l'eredità che tu C'est possiedi. l'héritage spirituel. Perché se loro possono rubare questa Parce eredità, que si eux peuvent voler ton per héritage, loro è una buona cosa. pour eux c'est une bonne chose. Ma uccidere una persona, Mais tuer une personne, non vedere come una cosa carnale, ne no. voyez pas ça comme c'est une chose charnelle. Perché uccidere Tuer, vuol dire che allontanarti. ça veut dire t'éloigner. Allora cosa farà il nemico? Qu'est-ce que fera Il l'ennemi? nemico cercherà sempre di allontanarti dalla presenza di Dio. L'ennemi va chercher tout le temps à t'éloigner de la présence de Dieu. Magari riceverai il maltrattamento, Tu vas recevoir une maltraitance, insulti, des insultes, tante altre cose. beaucoup de choses. E davanti a queste prove, Devant ces épreuves, la tua fede caderà. ta foi va prendre un E se coup. la tua fede è caduta, Si ta foi tombe, cosa ti manca ancora? qu'est-ce qui va te rester? Non avrai più questa vigilanza, Tu ne vas pas avoir cette vigilance, non avrai più questa forza tu ne vas pas avoir cette force per vegliare sulla tua eredità. pour veiller sur ton E héritage. a quel momento Et en ce moment-ci, l'altro le può voleur rubare peut l'eredità. voler ton E tu héritage. rimanerai una donna o un uomo vuoto. Et tu vas rester un homme ou une femme vide. Uccidere è questo. Tuer, c'est ce qui se È passe. questo uccidere. C'est ce qui E sapete quanti cristiani sono uccisi? Vous savez, beaucoup de chrétiens le voient vivant, mais sont Sapete tués. quanti uomini di Dio sono uccisi? Beaucoup de serviteurs de Dieu sont tués. Ma loro sono in vita, On les voit en vie physique. camminano, Ils marchent, predicano, ils prêchent, amano il Signore ils aiment le Seigneur, e sono già uccisi. mais ils ont été déjà Perché tués. nel loro cuore Dans leur cœur, c'è l'amarezza, il y a l'amertume. nel loro cuore Dans leur cœur, c'è il disturbo, il y a la non perturbation. sono tranquilli. Ils ne sont pas Ma tranquilles. se tu non sei tranquillo, Si tu n'es pas tranquille, se tu non sei tranquillo, si tu n'es pas ma tranquille, come fai te a esercitare la tua eredità comment sugli tu altri? fais pour exercer ton héritage? Perché questa eredità Cet héritage, è per la salvezza delle persone. c'est pour le salut des personnes qui sont autour de toi. Alleluia. Ti al tuo vicino, proteggi la tua eredità. Dis à ton voisin, protège ton héritage. E stai attento. Et fais attention. Stai attenta. Fais Non attention. perdere questa Ne eredità. perds pas ton héritage. Perché il diavolo è geloso. Parce que le diable est jaloux. Cerca sempre in qualsiasi modo Il cherche de toutes les manières per rubarti l'eredità. pour te voler ton héritage. Questa eredità Pour cet è héritage, una corona, il y a une couronne. è un trono. Il y a le trône. No, è un trono. C'est un trône. È tutto per te. C'est tout pour toi. Amen. È una cosa molto preziosa. C'est une chose très précieuse. Ecco perché dobbiamo vegliare. Raison pour laquelle nous devons veiller. Ci sono tanti modi, carissimi. Il y a beaucoup
amici Les faux amis possono rubare la tua eredità. voler ton héritage. Pregherai, Tu vas prier. ma non hai più questa eredità in te. Mais tu n'as plus cet héritage. Puoi parlare di Gesù, Tu peux parler de Jésus. ma non hai più l'eredità. Mais tu n'as plus. È come una bella macchina C'est comme une belle voiture. senza assicurazione, Sans assurance. senza benzina. Sans le La carburant. macchina è bella, La voiture est très ma belle. non può muoversi, Mais ne peut pas non bouger. può Ne funzionare. peut pas A fonctionner. cosa serve una bella Ferrari che non va mai in giro? Mais à quoi ça te sert la Ferrari, une belle Ferrari que tu ne peux pas aller tourner avec ça? Sarà solo per decorare. Ça sera comme pour toi une Se décoration. molti cristiani Beaucoup de chrétiens, sono diventati decorazioni. beaucoup de chrétiens sont décorations dans le Hanno la Bibbia paysage. in mano, Ils ont la Bible à main, ma solo bellezza. mais c'est seulement la décoration. Non dà nessuno frutto, Ils ne donnent pas de fruits. non fa niente. Ils ne font rien. A cosa serve avere una eredità così? Mais à quoi ça te sert l'héritage Tuo comme ça? papà ti ha lasciato una bella casa, Ton père t'a laissé une belle ma maison, tu non abiti questa mais casa. tu n'habites pas Non la la maison. metti neanche in affitto. Tu n'es même pas en location. Non c'è neanche il tuo nome. Il n'y a pas ton nom. Quale cosa è eredità? Mais c'est quel Il tuo papà ti héritage? ha lasciato i soldi, Ton père t'a laissé de l'argent, ma tu hai dei vestiti strappati. mais tu as des habits déchirés. Hai fame e mangi lì nel bidone. Tu fouilles dans les poubelles. Ma tu dici io ho 200 milioni di euro Mais nella banca. tu dis tu as 200 000 euros Ma dans la qual banque. è questa eredità? Mais c'est de quel héritage tu parles? Qualcuno ti dirà, ma cosa serve? Quelqu'un te dirait, mais à quoi ça te sert cet È argent? meglio non avere. C'est mieux de ne pas È avoir. meglio non avere. C'est mieux de ne pas avoir. Dobbiamo proteggere la nostra Nous eredità. devons protéger notre héritage. Dobbiamo proteggere la nostra Nous eredità. devons protéger notre héritage. La domenica prossima Le dimanche prochain, parleremo di come molti hanno venduto la loro eredità. nous allons parler des personnes qui ont vendu et comment elles ont Molti vendu leur hanno héritage. venduto loro Beaucoup ont vendu leur héritage per ignoranza, par ignorance, per tanti motivi, pour beaucoup de motifs. ma hanno venduto. Même ils ont vendu Dei leur servi di Dio héritage. hanno venduto il loro Beaucoup de eredità serviteurs de Dieu ont vendu leur per héritage ignoranza, par ignorance. per anche tanti altri motivi. Pour beaucoup de motifs. Che il Signore ci possa proteggere. Que le Seigneur puisse nous protéger. Amen. Amen. Hai una bella eredità, Tu as une belle héritage. la devi proteggere. Tu dois De la protéger. la La devi protéger. proteggere. Tu dois la Hai una protéger. bella eredità, Tu as une belle è héritage. una grande eredità, Grand héritage. la devi proteggere. Besoin de protéger. Vogliamo pregare. Nous devons prier. Nous Chiedi al allons Signore Tu as demandé aussi di darti la forza, que le Seigneur te donne la force, il discernimento le discernement per proteggere pour protéger. questa eredità. Pour protéger cette héritage. Perché Cristo ha sofferto molto, Parce que Christ a beaucoup souffert. molto, Beaucoup souffert. molto Beaucoup per souffert. farti avere questa eredità. Pour te faire avoir. Gesù ha dato la sua vita Jésus a donné sa vie. per farti avere questa eredità Pour te procurer cet a héritage. te e alla tua famiglia. À toi et à ta famille. Non mancare, Ne manque pas. non vendere, Ne vends pas. non allontanarti, Ne t'éloigne pas. perché senza questa eredità Parce que sans cet la héritage, tua vita non ha nessuno senso. ta vie n'a pas de sens. Puoi vivere, Tu peux vivre, puoi mangiare, tu peux manger, puoi lavorare, tu peux ma travailler. sei una donna vuota, Mais tu es une femme vide. sei un uomo vuoto. Tu es une femme vide. Ma Un perché? homme vide. Ma perché? Mais pourquoi? Perché l'hai venduta, Parce que tu l'as vendu. perché hai venduto questa Parce que eredità. tu as vendu cet héritage. Devi proteggerla. Tu dois protéger. Il Signore ti sta chiamando. Le Seigneur est en train de Il t'appeler. Signore ha bisogno di te. Le Seigneur a besoin de toi. Perché l'eredità non è per qualsiasi persona, L'héritage n'est pas pour n'importe qui. è per chi l'ha accettato Celui qui l'a accepté. come il suo Signore Salvatore. Nous sommes sauvés personnellement. Tu sei un tesoro davanti agli occhi del Tu Signore. es un trésor devant les yeux. Ma perché non vuoi esercitare? Pourquoi tu ne veux pas Ma exercer? perché non vuoi usare Pourquoi questa tu ne veux eredità? pas exercer cet La héritage? domenica prossima Le dimanche prochain, parleremo della potenza che si trova nell'eredità. nous allons voir la puissance qui se trouve dans l'héritage. Parleremo della potenza che si trova in questa eredità. La puissance qui se trouve dans l'héritage. E così capirai Comme ça, tu vas che comprendre quello che tu hai ricevuto ce que tu as reçu. è una cosa potente, C'est une chose, è una cosa meravigliosa. c'est une chose merveilleuse. Ecco perché molti sono gelosi. C'est que beaucoup sont Ecco jaloux. perché molti non ti vogliono bene. Parce que beaucoup ne te veulent pas. Perché questa eredità brilla. Parce que cet héritage brille. Perché questa eredità è grande. Cet héritage est grand. Perché questa eredità può salvare la tua famiglia. Cet héritage peut sauver ta famille. Perché questa eredità può salvare la tua casa. Cet héritage peut sauver ta Perché questa famille. eredità può salvare i tuoi
enfants. Et l'hérédité va du padre à fille. L'héritage va de père en fils. Voilà que toi, il est joué dans Jésus. Ce que tu as reçu de Jésus, Et là, c'est ça qu'on a que des daraka et tout fille. c'est ce que tu dois donner aussi à tes enfants. Et il finit darano à l'autre fille. Et tes enfants donneront aussi à leurs enfants. Qui est dans le Seigneur. Demande aussi Il date la force. de te donner la force. Il date la, il dit je vous l'aide. Pour protéger pour sa grâce. Gloria a Dieu. Pray. Qui est dans le Seigneur. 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 Force pas il reçut pour ton hérédité. Per predicare l'Evangile. Tu as reçu l'héritage pour prêcher l'évangile, Per profetizzare. pour prophétiser, Per fare tante altre cose. pour faire beaucoup de choses pour le Il Seigneur. diavolo è geloso. Le diable est I jaloux. demoni sono Les gelosi. démons sont jaloux. Ma tu devi prendere l'autorità Tu dois prendre su l'autorité ogni piano di Satana. sur chaque plan de Su Satan. ogni piano dei Sur demoni. chaque plan de Satan. Affinché la tua eredità Afin que ton héritage sia conservata. soit conservé. Sia conservata. Soit conservé. Sia conservata. Soit conservé. Manti via. Renvoie Nel loin. nome di Gesù. Dans le nom de Ogni Jésus. trappola di Satana Chaque piège de Satan che voglia rubare questa qui veut eredità. voler ton héritage. Kubash. Oh, gloria a te, Gesù. Oh, gloria a te, Gesù. Oh, gloria a te, Gesù. Riprendi questa eredità. Prends cette autorité. Riprendi questa autorità. Prends l'autorité. Riprendi questa autorità Prends cette autorité per conservare la tua pour conserver ton héritage. l'eredità. L'héritage. Può essere anche i bambini che il diavolo ha rubato L'héritage peut être les enfants que Satan t'a volés dal tuo seno dans tes entrailles per disturbare sempre il tuo cuore. pour déranger ton corps. Riprendila nel nome di Gesù. Reprends-la au nom de Jésus. Riprendila nel nome di Gesù. Reprends-la au nom de Jésus. Riprendila nel nome di Gesù. Reprends-la au nom de Jésus. L'eredità può essere anche la pace L'héritage peut être la paix. che il diavolo cerca sempre a Et rubare Satan cherche toujours à voler per disturbare il tuo cuore. pour déranger ton cœur. Gesù ha detto che il vostro cuore non sia turbato, Jésus a dit que ton cœur ne soit point ma troublé. contate su di me, Mais comptez sur moi. perché dove ci sono, Et là où je suis, lì c'è la pace, là où il y a la paix, c'è la gioia, il y a la joie, c'è la il y a tranquillità la tranquillité. per poter lavorare con vostra Pour pouvoir travailler avec votre héritage. Il diavolo vuole sempre comunicare la violenza nel tuo cuore. L'héritage vient seulement. Le diable veut seulement donner La violenza nel la tuo cuore. violence dans ton cœur. Il diavolo vuole sempre disturbare il tuo cuore. Le diable veut toujours déranger ton E cœur. così davanti a ogni situazione Comme ça, devant chaque situation. sei sempre sotto l'offensiva Comme ça, devant chaque situation, tu seras sur l'offensive. o sotto la difensiva Sur la défensive. senza discernimento. Sans le discernement. Ma riceve questa cosa nel nome di Gesù. Reçois cette chose. Riceve la mano potente del Signore nel nome di Gesù. Puissant de Jésus. Nessuno ti deve rubare la tua Personne ne identità. doit pas te Perché voir. sei una figlia. Tu es une fille. Perché sei un figlio Tu es un fils. per la salvezza di tante altre persone. Pour le salut de Il tous. Signore ti ha stabilita. Le Seigneur t'a Il établi. Signore ti ha stabilito Le Seigneur t'a établi. per la sua gloria.